Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon nanga wrokomanbontu Vakbewegingsobon na tafra fu taki abra den problema di de. A plan di de taki den abi na wani fu seti a pistori fu a edemoni, so meki owktu den sma di e abi pikin moro moni no ya so e firi a lekti fu pai edemoni. Owktu Granlanti wani gi den sma wan moni fu fanga a syatu di moni kan syatu te a BTW bigin wroko fu tru. Ini a srefi pisten disi dan Granlanti e wroko na a tyentyi seti kon na fasi fu a wet di e seti a BTW edemoni. A bigi stukaman leriman Nyan Adhin kisi wan stonpopki di sa knapu a sei pasi na datra Sophie Redmondstraat. 10 fu november di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi puru a duku di ben tapu a stonpopki disi. Distriktscommissaris Ricardo Bola, famiri fu a bigiman disi ben de na a bigi momenti disi tu. Ini presensi fu presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wan lo heiheiman nanga owktu kerki tiriman fu a Interreligieuze Raad nanga memre fu a orga di e tyari a nen Stuurgroep Ontwikkeling Traditionele Medische Systemen, dati a 10 fu november di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi poti a fosi ston fu meki wan gadri pe dresibon sa prani nanga wan Ayurvedische gesontafersi presi na Dirkshoop na Saramacca. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.